Rahmetli anam böyle ayta, rahmetli anam böyle ayta. Men tüşüne edim, bunlar episi qırımtatar atalar sözleri. A ya ne içün bu tek faqat öz anasınıñ adından ayta? Soñ bu yaqınlarda, keçkenlerde menim anam da, babam da keçindi. Bir yıl içinde keçindi. Men böyle bir nablüdeniye müşahede ettim. Menim babam, babam laf etken O aytqan atalar sözlerini men de aytam, ağalarım da ayta. Bu atalar sözleriniñ manası doğrudan, bu, ebet, bu episi folklor, amma menim atamdan maña qalğan sözler, bilesiñmi, doğru söyleyim, pek böyle bir manalı, bilmeyim, bunı böyle bir rusçası nasıl, misal içün, poslovitsa, ot çego eto proizoşlo, da, poslovitsa, pogovorki. Bu, menim içün böyle bir sırlı. Amma qırımtatarca, türkçe atalar sözleri, bilesiz, atalar sözleri menim babam aytqan. Soñ, men mında qısqadan aytam, atalar sözleri qırımtatar folklorınıñ eñ tesirli ve lakonik janrlarından biridir. Qırımtatar halqınıñ folklorında ğayet keniş tarqalğan şu janr öz spesifik hususiyetlerine köre başqalarından seçileler. Diger türk halqları kibi qırımtatar atalar sözleriniñ toplanılıp neşir olunmasına on doquzıncı yüzyıllıqtan başlansa da, olarnıñ ilmiy tedqiqi ve talili esasen yigirminci asırdan itibaren ciddiy seyirler kösterildi. Türk halqlarınıñ folklorında atalar sözleri muhtelif noqta-i nazardan tasnif etildi. Kimerde bu araştırmalarnıñ bazıları suniy tesirler bağışlay ve olarnı tabiiy tasnifatlar kibi belgilendirmek müşkül meseledir. Suniy tasnifatlarda formal ve zahiriy, zahiriy alâmetlerge ziyade üstünlik berildi. Tabiiy tasnifatlarda ise mantıqtan netica qolda etilip, esasen seciyeviy hususiyetler közde tutuldı. Bundan soñ kete bu toplanıp, toplanma meselesi, men bunı aytam, Qırımtatar atalar sözleriniñ ve aytımlarınıñ iki tasnifatı tedqiqatçı Falyev tarafından yapılğanı qaynaqlarda aşkârlandı. O, 1915 senesi Bodaninskiy Martino Murasov tarafından cıyılğan qırımtatar atalar sözleri, aytımları ve tabirleri serlevalı maqalesinde atalar sözlerini on bir qısımğa böldi. Tedqiqatçı qırımtatar atalar sözleriniñ tasnifatını böyle taqdim etti. Birincisi, urf-adetler aqqında atalar sözleri, ruhaniyler aqqında atalar sözleri, ahlâqiy baqış ve ayat tecribesi aqqında atalar sözleri, insannıñ adetleri, başqa adamlarğa munasebetleri aqqında atalar sözleri, aile ve tuvğan Tuvğanlar aqqında atalar sözleri, tarih ve etnografik mevzular aqqında atalar sözleri, meditsina aqqında atalar sözleri, ayvanlar aqqında atalar sözleri, insannıñ faaliyeti, iş aleti ve onıñ neticesi aqqında atalar sözleri. Onuncı, ösümlik ve tabiat aqqında atalar sözleri, on birincisi, umumiy fikir aqqında atalar sözleri. Bu qırımtatar atalar sözlerini Muzaffarov da böyle bir tasnifat yaptı. O, belli bir alim kibi qırımtatar folklorınıñ, qırımtatar atalar sözlerini üç büyük gruppağa böldi. Birincisi, halqnıñ içtimaiy istisalında bağlı olğan atalar sözleri, ikincisi, halqnıñ ameliy, ayatiy, turmuş tecribesinen bağlı olğan atalar sözleri, üçüncisi, halqnıñ felsefiy tüşüncesiniñ, tüşüncesinen bağlı olğan atalar sözleri. Bu meselege Cefer Bekirov da munasebet bildirdi. Cefer Bekirov bizim ocamız oldı, şahsen menim ocam oldı. Bu, esasen, atalar sözleriniñ böyle ğayesi ve mevzusını talil etti o. Biz onıñ böyle bir mevzusını, mevzusından böyle bir faydalanıp, qırımtatar atalar sözleriniñ 12 12 bölükke böle, böldük. Birincisi, emek ve emekdarlar ve işke munasebet aqqında atalar sözleri. İkincisi, tenbellik ve caillik aqqında atalar sözleri. Üçünci, sınıfiy zıddiyetler aqqında atalar sözleri. Dördünci, din ve diniy din hadimleri aqqında atalar sözleri. Dostluq ve qardaşlıq aqqında atalar sözleri. Vatanperverlik ve birlik aqqında atalar sözleri. Yedincisi, yigitlik ve qaramanlıq aqqında atalar sözleri. Yamanlıq ve. Hıyanetlik hakkında atalar sözleri, ilim, bilgi, sanat hakkında atalar sözleri, onuncu, zenaat ve üner hakkında atalar sözleri, on birincisi, qadın-qoca munasebetleri ve qadınlar hakkında atalar sözleri, 12, laf, sevgi ve sayğı hakkında atalar sözleri. Diger türk halqlarınıñ folklorındaki kibi, qırımtatar atalar sözleriniñ tasnifatı aynı bir printsip boyunca alınıp barılması maqsatqa uyğundır. Zanımızca, tasnifat zamanı aşağıdaki ceetlerniñ közde tutulması vacip ve müim meselelerdendir. Birincisi, atalar sözleri münderice ve ideyasına aqiqiy ve mecaziy, yani köçme manalarına köre tasnif olunmalı. İkincisi, çoqmanalı atalar sözleri daha keskin şekilde körülgen manalarına köre köre tasnif etilmelidir. Yuqarıdaki hikâyatlarımızğa esaslanıp, qırımtatar atalar sözlerini aşağıdaki kibi gruplaştırmaqnı maqsatqa uyğun dep sayamız. Bu men yapqan, bu menim iş protsessi ve emeknen bağı olğan atalar sözleri. Tabiatnıñ, tabiatnıñ mevsimi ve tabiat adiselerinen bağlı olğan atalar sözleri. Üçüncüsi, yahşılıq ve yamanlıq aqqında atalar sözleri. Dört, el, yurt ve Vatan aqqında atalar sözleri. Beş, dostluq ve sadaqat aqqında atalar sözleri. Altı, doğrulıq ve adalet aqqında atalar sözleri. Yedincisi, zalım ve zul aqqında atalar sözleri. Sekiz, ahlâq ve terbiye aqqında atalar sözleri, doquz, sevgi ve sadaqat aqqında atalar sözleri, onuncu, insanğa muabbet ve güzellik aqqında atalar sözleri. Tabiiy ki, ideal bir ilmiy tasnifat yaratmaq mümkün degil. Bizim taqdim etken şu tasnifat da belli bir derecede tam daqiq degil ve nisbeten tahminiy harakter taşıy. Umumen alğanda, tarihiy inkişaf protsessinde insanlar qolda qolda etken neticelerini ve ayatta uzun müddetli alıp barğan müşahdelerini isbatlağan delillerini ikmetli ibarelerde umumiyleştirmege areketlendiler. Meselâ, emeknen ve zametniñ insanlarğa şan-şeref ketirmesi bir sıra halqlarnıñ ikmetli kelamlarında öz parlaq aksini taptı. Qırımtatar atalar sözleri de mına böyle bir ihtiyacdan em de ğayet kerekli zaruriyetten meydanğa keldi. Mında çoq bunlar hepsini etip oqumaq istemeyim, bunu Bunu benim maqsadım esas, esas mesele mında qırımtatar folklorınıñ tasnifat meselesi. Men bazı şeylerni bu Sual. Sual, Erkin ağa. Diniy ata sözlerini ahlâkiylerge mi qoydıñız, yerleştirdiñiz? Menmi? Böyle din mevzulı. Yoq, bunı, bunı yaptı, это Falek yaptı. Yoq, yoq, siziñ tasnifiñizde. Ha, bunda barmı? Men Diniy mevzulı olar ayrı ğaliba yoq. Yoq, mende yoqtır. Yoq. Mende yoq. Mende yoqtır. Diniy yoq. Ahlâqiy. Ahlâqiy. Ahlâq, ahlâq, это, Asıl iş diniy protsessi. tasnifatını da men körmegen. Amma soraycaq edim, bir atalar Mana sözü birisi bar edi. diniy Din ve diniy mevzusında bir qabiliyet. atalar sözüni misal olaraq ayta.